Литературни ГӀалгӀайче дехох шо, тха хьамсараш. Моаршал да шуга. Таханарча вӀашагӀкхетара доакъашхо Полонкой Идрис Ӏамийна я. Из дукха хана денз хьа берашта хьехаш я, тӀаккха вайна тахан цо дергдолаш дола тохкамаш а цунна нийса хургда аьнна хет сона. Моаршал да хьога, Ӏамийна. Даьла раьза хилва шоана, хилда моаршал, везан Даьла. Тахан дукхагӀча даькъе, Ӏамийна, вай хьоахадергдараш таржамаш да-кх. Вайна ма харра, таржамашта гӀолла дайзад вайна кхыча паччахьалкхера литература, эрсий литература. Цун нийсса царех дола хоамаш хайнад вайна. Иштта хетий хьона? Иштта хет сона. Нийса да-кх из. Цар тӀа да мара литератураца безам дӀаоба ма чуб, кхыча паччахьалкхера зарубежный литература ма вар эрсий. Цунца вай эрсий йоазонхошца безам, гӀалгӀай баржал хӀаьта а бувцамаш беза вай, вай литератораш-м чӀоагӀа хоза яздеш, сакъердаме яздеш ма бий, берашта чӀоагӀа дукха деза вай, особенно вай гӀалгӀай литература таржам даьраш. Шоаш яздар кхоачам боацаш, дуккхача арахьарча, доазол арахьарча йоазонхой таржамаш даьд вай йоазонхоша. Бахьан фуд цун аьнна сога хаьттача, аз аргдар: кхы а дукхагӀа цар сакхетам, мотт доалаб болаш, оамалаш хозлургйолаш, цу арахьа леладер фуд вай мехка бахача наха ховргдолаш къахьийгад цар аьнна. Нийса да, сона иштта хет-кх из. ТӀаккха тахан сона ловр «Пепе» яха, Максим Горький яздаь, Зязиков Бахьауддина Ӏаламате ала хоза таржам даь дувцар деша. ЛадувгӀа-кх. Шолкъа санна гӀийла, виткъа, кадай кӀаьнк ва 10 шу даьнна Пепе. БоархӀ тӀолхилгаш яц цун готтача белашта. Чот йоацача, дукхача барзкъий Ӏургех хьакъерда малхои мӀадои Ӏаьржа даь цӀог. Форда тӀа хьекхача михо кхухьаш ловзадеча декъача мергӀилга тара вола Пепе Ӏурра денз сарралца Эрзон тӀошта дувцалаш лел. Массаза цхьаннахьара хьахотт цун: «Итали я хьо, са хоза Итали», яхача иле вӀалла кӀаьд ца лу оаз. Массадолча хӀаманца сакъердам бу цо шийна. Камаьршача лаьтта гӀолла, дукхача тоатолашца долхача зазашца, сийнача къертошта юкъе лелача шовкъашца, кепа техача санна латтача Оливье яхача гаьнашца, бос лепача баьццара комсий гаьна юкъера хьакъердаш долча оалхазарашца, форда чурча баьдеча бешамашка чӀарашца, готтача, кегаеннача урам тӀа лелача, доазол дехьара баьхкача нахаца. Хоза сурт да, деций? Хоза сурт да. Дукха сакъердаме хӀамаш дувц йиш я Пепех. Цкъа цхьан синьоринас ший бешара баьхача Ӏажий тускар шийна нешийна дахьа далар цунга. Хьайна ер солд яха итальянски кагий ахча доаккхаргда Ӏа, аьлар цо, зене хургдац хьона из. Бакъдар аьлча, солд цхьа гӀалгӀай кеп оттаеш яздаьд укхо. Сольда яхаш ма дий из ахча. ТӀаккха хувца йиш йолаш хиннад из ахча. Цул совнагӀа из дӀатоха хьадаь ахча хиннад. Итальянски ахча. ТӀаккха чӀоагӀа-чӀоагӀа къаьнара истори йолаш ахча хиннад из. ХӀана аьлча, Римски импери йолча хана денз Константин Первыйс, цо дошо ахча деш, цу сольдах. Иштта кепа йитта хӀама да из. ТӀаккха шерра ер дото ахча-м 12-гӀча бӀаьшере юкъе ма даьннадий, 13-гӀча бӀаьшере из юкъе елча мара дӀадаьннадац из. Геттара раьза хинна, тускар керта тӀа оттадаь, волавалар Пепе. Цхьабакъда, ший ахча дӀадахьа сарахьа мара-м юхаванзар. «Дукха сиха-м хиннавац хьо», — аьлар цунга синьоринас. «ХӀаьта а со кӀаьдвеннав, сона еза хеташ йола синьорина», — доккха са даьккха юха аьлар Пепес. «Уж-м иттанел дукхагӀа ма барий. Йистелца хьалдизача тускарчий 10 Ӏажий, кхы бецарий уж? — хаьттар синьоринас. Яй кӀаьнкаш ях аз-м, синьорина, — аьлар вокхо. ХӀаьта Ӏажаш? ХьалхагӀа кӀаьнкаш бар: Микаэле, Джованни, иштта дӀахой. Хьадувцал хӀаьта, дӀабихьарий Ӏа Ӏажаш? — яхаш, эгӀазъяха цун балам хьалаьца, оагвар цо кӀаьнк. Майдан кхаччалца-м бихьар, синьора. ЛадувгӀал Ӏа, мел дика хилар со. ХьалхагӀа вӀалла теркалбанзар аз цар тӀехбеттамаш. Ловча, тӀехьаеттийта цар сона вир, аьнна, хеталора сона. Аз дола хӀама ловргда синьора бахьан. Хьо бахьан дар хьона, синьора, аз са деттар. ТӀаккха са наьнах уж белаболча, хӀей, аьнна хийтар сона, аз хойтаргда шуга, из-м дусаргдац шоана, иштта атта. Синьорайна бетташ хинна тӀехбеттамаш новкъа хиннабац. Да, да, ший наьнах. Нана хьоахам йингехь цӀий кхехкадолда. ЦӀий кхехкад тӀаккха уже. ТӀаккха дайнадалар хьона, ва дика синьора, мел дика е нийса е бетталора меттахь, из тускар Ӏооттаяь, цу йовсарашта аз битта хьа Ӏажаш. Хье цигача хинна яларе, мел дукха еларгьяр хьо. Тамаш яр, ер еладе, она Ӏаж ма бий, божо. Я, са Ӏажаш дӀабихьар цар, аьнна, цӀогӀа хьекхар синьорас. ХӀей, бахьанзар даьр. Царех дӀа ца беттабеннараш цӀеной пенех бетталуш бохар-кх. ХӀаьта вожаш, юхе бисараш-м со сай моастагӀех котваьнначул тӀехьагӀа, со царца тайча, оаха цхьана дӀабийр. Хьал цудухьа оал хьона из, берашта тӀагӀолла даьнна дола дов дий? Да, да, да. Цунах дов лаьрхӀе, гӀарж ма йий аьле. Гой хьона, минот даьллехь, тӀа а тей, дӀадолх бераш. Тхьовра хиннад из Пепе хана чухь. ХӀанз иштта долаш долаш дий из, бераш бахьан боккхий бараш эгӀа-эгӀа Ӏоховш, бераш хьо дӀахьажа ловш доахаш хул цхьана. Иштта нийслуш. Фу да царга? Шоай хьаькъала тара да-кх цар леладер. Пепе баьшача керта тӀа шийна мел хов наӀалт кхайкадеш, дукха цӀогӀа хьийкхар кхалсаг. Пепес ладувгӀар цунга, валла духьале йоацаш, юкъ-юкъе меттаца кӀолд яхаш. ХӀаьта наггахь кхалсаг говза доахача сардамашта раьза хилча, цо шорттига ший-шийца оалар: «ХӀан-хӀа, мел хоза оал, мел чӀоагӀа дешаш да». ХӀаьта юххера из кӀаьдденна дӀайолаелча, цунна тӀехьа аьлар цо: «Бакъда, хьа бешара дика Ӏажаш, сел нийса цу берий бӀехача керто юха аз бетташ хьона бӀайха байна баларе, царна сел саготам хургьяцар хьона хьо. Хьона из дайна даларе, Ӏайхалургдар Ӏа. Ӏайха аьнна солдан меттел бӀарчча шиъ эм-даьр лургдар Ӏа сона». Гой, ер мишта майра ва. Майра ва де хӀанз-м. Цу цӀимхарча синьоринайна довзанзар цу кӀаьнка ше котваларах, шийх сабаре даь доаккхал. Берий психологи гой мишта. Ший аьшк мо бола бий юхаоагабар цо кӀаьнкага. Пепе дукха йоккхагӀа йола, хӀаьта хьаькъала цун нийсса мара хургйоацаш йола йиша цӀенош цӀенде чуэттар цхьан вӀаьхийча американца. Цига цӀаьхха хилар из цӀенеи, цӀебоас болаши. Дика кхача бахьан долаш, гурахь каьлиг кхор санна тоалуш йоагӀар из. «ХӀара денна юий Ӏа хӀама?» — цкъа хаьттар цунга вошас. «Сай безам хилча, шозза-кхозза юъ», — аьнна, куро жоп далар вокхо. «Цергаш кхо е езар Ӏа», — аьнна, хьехар дир цунна Пепес. ТӀаккха уйла яь, цӀаькха а хаьттар: «Дукха ваьхий вий из хьа фусам-да?» «Из, сона хеташ-м паччахьал ваьха», — аьлар. «Из мо дола Ӏовдала хӀамаш-м хьай доалахошта дувцаргда. ХӀаьта масхача я хьа фусам-даь?» «Хала да цу хаттара жоп дала», — аьлар вокхо. «10 хургья». «Дукха хила мег». «ГӀо, хӀаьта, дукха яха йоаца. ЙӀайха хургйола царех цаӀ сона яхьаш йола», — аьлар Пепес. «Сенна?» — хаьттар йишас. Ер тоъаргйолаш. «Хьажал хьо, гаций хьона са ер мишта я», — аьлар цунга тӀаккха Пепес. БӀаргго хала дар Пепе хачи. Лоадамах хӀама дисадацар хьона цох. Бакъда из, аьнна, хийттар йишийна, хьона барзкъаш эш. ХӀаьта цунна хетаргдеций, вай къоал даьд, аьнна, хаьттар цо юха. ТӀаккха цо кхетаргдолаш цӀена хашта аьлар Пепес: «Хьайла Ӏовдалах ма хеталахь хьона нах. ДукхагӀчох кӀезигадар хьаэцаш хилча, къоал дац хьона из. ХӀама екъар да хьона». Из-м иллеца дувцар ма дий яхаш, раьза яцар йиша. ХӀаьта а Пепес чехка ше яхачоа хьатӀамайоалаяр из. Каста цо кухне чуена дика сийрда сийна бос бола хачий хилар дерригача Пепе дегӀал яхагӀа. Цу сахьте хайра Пепена цох де дезар. «Хьадала урс», — аьлар цо ший йишийга. Иштта цу шинне чехкадар американца хачех кӀаьнка дика барзкъа. Каста хилар цох кӀезига-дукха шера долаш, хӀаьта а барзкъан гӀулакха дика нийслу Гали. Фоарта гонахьа барча мо хьайийхкача тӀерго лаьцаяр из. ХӀаьта пхьошашта меттел дика гӀулакх дора кисаш. Кисаш. Хетарах, кхы а хозагӀа дикагӀа тоае мегар цар из, чуяьнна даь-сесаг юкъе иккха ецаре. Масса бола мотт во бувцача американцаша мо эздий доаца дешаш дувца йолаелар из. Мел из гӀертача, Пепена магацар из юха соцае. Из кхоачашдара лаьрхӀа Пепес батт узар. Дега тӀа кулг дехкаш, цунна бӀарахьежар. Ше фу дергда ца ховш, корта хьалувцар. КӀаьдвелча санна доккха са доахар. ХӀаьта-м метта янзар из цхьаккха дича. «Фуд укхаза?» — аьнна хаьттар хьачуваьннача цун мара. Лакха Пепес шортига аьлар: «Сеньор, чӀоагӀа тамаш ю аз укх хьа сесагеча гӀарах. Бакъдар хьона дийзе, со-м кӀезига-дукха хьо бахьан долаш эхь хеташ ва». Из да-кх хьона эхь хетар. «Аз кхетадаьчох, цунна хет оаха хьа хачий юхайича санна. ХӀаьта из иштта дац. Сона-м чӀоагӀа ма езий из. Сона ма езза а ер. Цунна хеттал мег, из хьа йиххьера цаӀ мара йоаца хачий аз лоацъяьй аьнна. Цул совгӀа, хьо вӀалла а хачий эца йиш йоацаш висав аьнна хет цунна». Лакха американец вӀалла сиха ца луш, бокъонца цо дувцачунга ладийгӀа, аьлар: «Из сона укханах хетар фуд хой хьона? Ӏа сога из хаьттий? Из сона-м укхаза полици хьаеха еза аьнна хет?» «Сенна ех аз?» — аьнна, ше чӀоагӀа цецвалара кеп оттаяр Пепес. «Хьо набахта дӀавигийя-кх», — аьлар вокхо. Из чӀоагӀа хала хийтар Пепена. Минот яханзар из велха. ХӀаьта а велха а ца велхаш, воха а ца вохаш, аьлар цо: «Хьона из иштта хете, сеньор, хьо маьрша нах набахта чубехка дезаш вале, хӀаьта-м хац сона. Цхьабакъда, сога хаьттача, аз эсана дергдацар из иштта. Хьа санна са дукха хачеш яларе, хӀаьта со санна хьо валла йоацаш валаре, аз-м хьона духьал цаӀ енна ца Ӏеш, шиъ, кхыметтел кхоъ даьрлургьяр камаьрша ваше. ТӀаккха хьайна ма хой хьона, цхьатарра кхо хачий юхае мел хала да, белгга дукха чӀоагӀа йӀайха ха эттача хана». Кхо цхьана юхавоалаяр. Цо иштта говза дӀадерзадарах цецваьнна американец велавалар. Шоашта ма хой шоана, цкъаза баьхий нах ма белой, сакъердаме. ТӀаккха Пепена шоколад дӀакховдир цо, 1 франк ахча далар. ХӀаьта Пепес цо шийна деннача ахчах цӀерчоа церг гӀортаяь, из иштта бокъонца техка-техка цунна баркал аьлар. «Баркал хьона, сеньор. Сона хетаргахьа, Ӏа сона денна ахча вӀалла хӀаман шек вала везаш-м дац», — дӀадерзадир Пепес из гӀулакх. Эггара хозагӀа хеталу Пепе из къертошта юкъе, цар ийттача оагӀошка хьежаш, цхьа уйла еш, цу ший къертой истори дешаш санна латтача хана. Цу хана цун доага бӀаргий шерлий, шоашта хоза морда тӀабижача санна хеталу. Дикъ кулгаш букъа тӀехьашка хул, хӀаьта корта зӀамига оагӀора баьле, кӀисиг теркаш хул. Цу хана из ший-шийча массаза доахаш дола илли доахаш хул. Воккханнал вер. Зизашта бӀарахьежача хана хул из чӀоагӀа хоза. Сийна тоатолаш санна пенаца хьувзаш, урагӀдолх сийна бос бола зизаш глицинеш. Царна хьалхашка из кӀаьнк озан мерза санна, форда мехо доахача санга, эгача даьре Ӏалхага ладувгӀаш санна латт. Цун бӀара хьежаш, итальянски меттала иллий доах цо: «Фиорина, са Фиорина, са зизаш, са зизаш», яхилга да из итальянски меттала. Гаьннара хьахотт цу хана фатан тата мо хеталуш дола фордо доаха са. ХӀаьта зизашта кӀормацаш ловц, тӀаккха корта хьалъайбаь, малхах бӀаргаш вӀашка теӀадеш, кӀиссига гӀайгӀане, хӀаьта а воккхагӀвар мо дикача дагара борд-бордагӀа вела-велаш, хьеч из царга. «Чу!» — аьнна, цӀогӀа хьокх цо, тӀоараш вӀашагӀтехе, баьццара шовкъ кхереш. Сатийна биза болаш, къартош тӀаетталуча форда талгӀешта кӀийцхарлаш доацача хана цхьаннахьа Ӏохайна вагӀа Пепе, ирча бӀаргашта хьежа чакх са доагӀача хеча. Цу чу ӀажагӀо йолча хин баьцашта юкъе тайжа лел чкъаьри. Чехка тӀех лех креветкаш, оагӀора текх бокъонцара краб. Тайжача сигала бесса долча хи тӀа гӀолла шортига йода «Ва форд, ва форд» яхаш цӀувзаш йола кӀаьнка оаз. Укхох бокъонца ше яхаре, шийна хетаре мара деше, хьатӀаэцаше воаца анархист хургва йоах кӀаьнкех цхьаболчар, къаьстта боккхагӀбараш. ХӀаьта бокъонца вахар довзаш, цу зем баккха ховш, дегаш кӀаьдагӀа долчар оал: «Цу кӀаьнкех вай поэт хургва». Из боккъал зем болаш кӀаьнк. Хоза мел долча хӀаман говза ва, видите, говза мишта ва. Говза ва, говза ца хилча поэт хургвий цох? Хоза мел дола хӀама зувш а ва. ЦӀенача дӀатохбача санна кӀай корта болча къаьнача, хьалхарча римски ахча тӀара яьлча санна юхьмараш йолча Паскалинас ювц ший уйла. Бераш вайл дикагӀа хургда, вайл дикагӀа дахаргда уж, йоах цо, геттара дукха нах ба цох теш, ловш. Фу хет хьона укхунах, Амина? Хоза оамал йолаш, говза кӀаьнк хиннав из, Пепе. ДӀадерзаде хов шийна бакъ хеташ оагӀорахьа, ший бехке воацаш. Хетаций? ТӀаккха из хоза мел йола оагӀув, из зиза, из форд, цун талгӀеш, цу ашарца дӀатоайокх цо уж. ТӀаккха хӀанз вай дешархоша из дийшача, хӀанз Итале дӀакхаьчача мо шоаш иштта хеталуш хургба-кх аьнна хет сона, хӀанз сона. Дийна сурт да, деций? Ӏохайна яхаш, хӀанз сецига дӀакхаьчача мо иштта дийна сурт духьал эттар-кх сона. Из форд, цун талгӀеш, из хьал зизаш, из кӀаьнк, цун йиша, цар вахар, деррига сурт духьал отт хьона. Хала бахаш бале, чӀоагӀа шоайла Ӏимерза ба уж, беций? Беций. Вешта беламе ба. Воша, йиша, беций? ХӀанз гӀалгӀай иштта хилча аьнна хет сона, корта лаьца багӀабар. БагӀабар, о, вай харц ба тха кӀаьнк яхаш. Вешта халонаш я яхаш, яхаш. Вешта. Вай хьона, из къел мецал яле, шоайла безаме, вешта сакъердам бе ховш ба-кх уж. Цу юкъе гӀо. ЗӀамига бале, я, зӀамига бале. Бержам деш. Хьаькъал долаш кӀаьнк ва. Ший миччахьа вале, ший дакъа хьадоаккхаргдолаш ва, веций? КӀаьнк. ЧӀоагӀа ва. Хоза оамал. Иоганна из Бехер яхад 1958-ча шера мара дӀаваьнна вац из укх дунен чура. Цо яхад хӀанз таржамех лаьца. Уж таржамаш шортта деша-дешаш долча къаман наьха литература лакхлу, сакхетам лакхлу, оамал хозлу, цул совнагӀа мотт шаьрбу цар. ЧӀоагӀа лоархӀаме хӀама да цо яхар. ТӀаккха цунах тешалга да хӀана, Амина? Из цӀихеза поэт, прозаик, драматург хиннав немций. ТӀаккха цул совнагӀа дукхагӀча Ӏилманхоша, тохкамчаша, немцаша яхачох, Гётен тӀехьа-тӀехьа никъ дӀабихьа саг ва из. Ӏаламате алал дукха романаш, дукха поэтически сборникаш, цул совнагӀа берашта, иштта дукха хӀамаш яздаьд цо. Из 1939-ча шера ветта фашистех Советски Союзе хьавена хиннав. ТӀаккха вайцига волаш 10 шера цо дукха хӀама яздаьд. Из дукхагӀча даькъе дувзаденна хиннад социалистически кӀийленца а, нахацара болча машарца а, вешта дунен юкъера из бахьан долаш сталински преми тӀехьа енна саг ва из. ТӀаккха тӀом дӀабаьнначул тӀехьагӀа ший мехка цӀавахав из, ГДР-е ваьхав из. Из-м министр культуры хиннав Германе. ТӀаккха кхы ала доагӀа социалистически реализм литературера. Цун кӀийле оттаяьр из ва аьнна доагӀа. ТӀаккха из боккха лорхӀам ма бий. «Тысячелетний Ленин» яздаьр из ма вий. ТӀаккха цу мо болча наха оалаш дола хӀама хетаргахьа теркалде деза. Из цу моча наха теркалдаьлга ховш хила деза. Цу боарамах леладе хӀамаш де деций, таржамаш ца дар. Да, да. Долчо тха телевиденес каст-каста уж таржамаш юкъе доаладу. ТӀаккха импери немций йолча хана хьаваьв из. Из импери дӀа а яьнна, советий Ӏаьдал а этта, Германи, ГДР, социалистически зама йолча хана ваьха-ваьха, хоза дика наьха санна, 1948-ча шера дӀаваьннав. Дукха шийна тӀехьа, тӀехьа лей из. ТӀехьа лей, дукха тайца. ТӀаккха хӀанз укхунца хотталуш да аьнна хет сона. КерагӀа дола Горький е илли. Лакхача лоамашка хьалтӀакхаба бахар цхьа маьрша бӀехал. Цига тӀаьдача чӀоже из хьаьрча бажар фордага хьежаш. Лакхача сигала къегар сийрда малх. Лоамашкара йӀовхал хьалгӀеттар сигала. Форда талгӀеш кхерегӀа етталора цу Ӏаьржача чӀоже, тӀадамаш кхувсаш, тӀошта тӀувсалаш, додар фордача лоаман чехка хий. Массача низаца из лоамаш тедаш хьалдиза чопаш чудетталора фордача унзара татаца. ЦӀаьхха цу чӀоже бӀехал уллача дежар сигалара бохабаьча накхаца керра цӀеш диза. Лоацача цӀогӀаца из дежар лаьтта, цо беттар накха чӀоагӀача кхерех, низ боацача эгӀазалца. БӀехал кхерабенна дӀабаьдар чехка, каста хайра цунна оалхазара дуне кӀезига долга. Аьчача оалхазарга дӀайхе текха, цо тӀаккха аьлар дӀабӀарахьежа: «ДӀадала доал хьо хӀанз. ДӀадала доал хьо хӀанз. ДӀадала доал со хӀанз», — юха аьлар Киро, доккха са даьккха. «Даьхад со сийле, довз сона ирс. Со майра лийтад, сона сигале яйнай, из хьона гургьяц. Иштта селла гарга, хӀай, мискин йаӀ хьо. ТӀаккха фуд цу сигала из ясса моттиг, со цига текхалац, е сона укхаза йӀайхе тӀаьде?» Иштта аьлар бӀехал мукъача оалхазарга, ший дагахьа белабенна цо дувцача хабарех. Царех ца башаш, иштта хийттар цунна: текхачоа а, лелачоа а хоадам цаӀ ба. Уж каша гӀоргда, царех лаьтта хургда. Цига майрача Киро тохаденна чехка, кӀеззига гӀатта, чӀожа гӀолла къоарзадир бӀаргаш. Сийнача кхерех лешар шийла хий, садакъа чӀоже хеталора баьде, хьаж йоагӀар дохкам, цӀогӀа диллар Киро чӀоагӀача гӀайгӀанца, ший болча низаца, цу сийрдача сигала цӀа мукъа айдалча, из бирса моастагӀа сай наькъа тӀарча човнаш тоӀаваь, цу човний цӀеца вувргвар аз. Эй, тӀаяккха тӀема ирс, тӀаккха йиттар бӀехала, цу сийнача сигала лела хоза долга хила мег хьона бакъ, цо яхачунга ладийгӀача. ХӀаьта аьлар бӀехало: мукъача оалхазарга, лакхача берда йисте хьо дӀахо дахе, цу тӀера тоссале, цӀаьхха хьета къамаш хьо лакхе айдой, тӀаккха кӀеззига дукха дахаргда хьо хьай безам болча. Кер тохадалар. Билла гӀийла мухь, лужача кхерий тӀа мӀараш гӀерташ, дахар бердага. Йисте кхаьчача, са доккхадаьккха, из ткъамаш нийсдаь, бӀаргаш къоарзадаь, тоссаданна чудахар, ше кхера саннача хӀарашта ловзаш, ший ткъамаш кагдеш, бедараш легош, из чехка додар. Цига додача хиво из мархӀа лаьца, цӀий тӀера даьккха, чопаш тӀабийха доддар форда чу. Цу форда талхаш, гӀайгӀан татаца, лоамача харех етт лора, денна оалхазар бӀаргагуш дацар. Форда тӀа хиннад. БӀехло уйла йир чӀоже уллаш, оалхазар дахарах, цун сигале езарах. Хьежар из лакхе, ирзага дог доахийташ, вай бӀаргаш хьестача сийнача сигаленга. Фу гуш хиннад хьох цун дунен чу кера, цу бух боацача яьссача моттиге? Сен духьа цу мораш шоай балар хилча, тохадалийта дегаш сигала гӀаттарна болча безамца? Фу дувц царна цига? Из деррига ха йиш я, са а ма ярий, кӀеззига хинна со сигала бахача. Дагадехар дар цо. ЧӀуг мо хьарчабенна, тоссабенна бӀехал сийрдача маьлхе инза мо къагар. Теха ваьр ткъамашта гӀоргвац. Рождённый ползать летать не может. Бежар кхертӀошта из дицденна бӀехал. Бежача ца бохаш, белбалар текхарг. Ярий из сигала иха йола хозал? Из вожарца ма йий беламе оалхазараш. Лаьтта довзаш, саготдеш, цу тӀа гӀерташ лела лакхача сигала, цу яьссача моттиге. Шоай дахар лехад цар, сердало йолаш из моттиг яле а, вон езмачес. Езмачес. Е из доацаш даар, доацаш ӀогӀорталга вай дегӀа маьжен. ТӀаккха сен духьа ю цар тӀехбеттамаш, куралаш, шоаш эгӀорца шоашта дезаш дола хӀамаш? Царца лочкъо гӀерт уж, шоаш пайданца хилар бахар гӀулакха, къайладахьа гӀерт уж беламе оалхазараш. Кхы Ӏехалургдац со цар иштта дувцача курача хабарех. Деррига хов сона. Сона сигале яйнай, со сигала хиннаб. Из йистай аз айса. Цу тӀера бежача ца бохаш биса, цу хана денз хьа сайх чӀоагӀагӀа теш со. Ловча бахалба лаьтта цу довзараш, бакъхеташ харцо довз сона бакъдар, довзийтий? Цар деча хьехарах кхы тешаргбац со, лаьттах хьабаьнна кхы бахаргбац со. Лаьтта бах со. Из аьнна хьарчар шийлача кхера тӀа курал еш бӀехал сийрдача маьлхе, форд чӀоагӀа къегар, цӀимхара тӀалгӀеш, ер бердегӀа етталуш, цар лоаман татаца майрача кийрах доахаш дар илий етталуча талгӀеш. Эгайора уж чхараш, эгайора сигале цӀимхарча иле. Са дехкача майралла бу вай хоастам. Са дехка майрал да дунен хьаькъал. Вай майра, ва кер, моастагӀашца тӀем тӀа Ӏодахар хьо цӀех. ЦӀа йоагӀаргья ха, хьа дӀайхача цӀех, лийга сийгаш санна дунен боадонча, хьаллотденна дуккхача майрахой лоттаргда дегаш. ЧӀоагӀа дезарца мукъабалар сердал. Хьо далар хӀама дац. ЧӀоагӀа дегаш долча майрахой иллешка массаза хургда хьо дийна латташ, кура уж бехаш, мукъабаларга сердалонга са дехкача майрала доккха вай илли. Ер таржам даьр Малсагнаькъан Дашалкъо. Ӏаламате алал чӀоагӀа болх ба ер. Беций, Амина? Хоза ма даьд цо из таржам, Ӏаламате алал. Даьдий? ЧӀоагӀа даьд. Кхы сона фу ала ловр укхаза. ХӀанз исбахьален таржамаш санна доацаш, е патриотически, идеологически, политически чулоацам бола произведенеш, тӀаккха царца дувзаденна йола метафораш, эпитеташ, цул совнагӀа стилистика, гиперболаш, литодаш, Ӏаламате алал хала ма дий. Да, да, хала. Уж оттае, царна таржам де, таржам де. ХӀа. ТӀаккха хӀанз е болх сона, бакъдар аьлча, чӀоагӀа хала хет, дика вӀаштӀехьабаьннаб ер, баьннаб беций? Дика вӀаштӀехьабаьннаб, бакъдар аьлча. Мишта хоза яздаьд цо, мишта хоза баьб цо из таржам. Ер сигале йайза кер, сигала баха дог этта, сигала баха дог этта хиннаб-кх ер бӀехал. Фу тхьовра цига, фу тхьовра цига, аьнна. Сох хала адам аьнна хийтац. Хийтац, е. Фу дар хьа со, аьнна. ДукхагӀча даькъе укхо ювцар адамий кхел ма йий. Адамий кхел я. ТӀаккха. ТӀаккха юха из дӀадаьлча дослургдац, йоахий, дослургдац ма йоахий из кер, ший кер дӀадалар. Вахар дӀа-м дӀадий цо, дӀадийций. ТӀаккха дӀадаьнна дале, наьха дегашка дослургда-кх из, майра хилар, турпал дог хилар. Адамаш паргӀата даха ловш из хилар, сердалонга цо бихьа бола никъ. Сердалонга бихьа бола никъ ба-кх цо из. Гой, из бӀехал воча наха, лакха уйла ца йоаллача наха тара ба Горькийс. Тара ба те, да. ТӀаккха шера ткъамаш долаш, сигала кхесташ дола оалхазар, кӀай, хоза сурт. Цун уйлаш нигат. Ший уйлаш бахьанце, дика уйлаш бахьанце моастагӀа из лотаргхилар вӀаштӀехьа оттаду цо. Из ши класс йолаш санна. Да, те ца политически ши класс йолаш ма вӀашка. ТӀаккха цул совнагӀа, из кер денна дӀадаьнначул тӀехьагӀа, со бакъ хиннаб йоах бӀехал. Уйла иштта я цун. Е-те. Лаьтта бахаш бола со бӀехал дуккха дикагӀа Ӏилга долаш ба. ГӀатта лийнача хьол. Хьо кӀезига даьхад кер. Ӏа диа дола дуне дош долаш дац. Тоссабеннача хана сона бӀаргагайнай из сигале, йоах цо. ХӀама дац, йоах. Цига даа хӀама дац, йоах. Фу цига а, йоах. ТӀаккха уйла дӀа ма кхоач цун. Кхоач. Сигала гӀетташ из леле, лаьтта десса, ший кхоабалга цунга долга. Гой, из лоаца хьаькъал, цун теркам бе доацаш дола са, сакхетам хьахьокх цо къаьга. ТӀаккха цул совнагӀа хӀанз вай хьалха аз дийша дувцар белгалдоаккхаш хилча, Горькийс Итале фаьлгаш язбаьб. ТӀаккха цул совнагӀа Итале, Америке ухаш ма хиннавий из каст-каста. ТӀаккха из Пепе яхаш дола дувцар, сона хетарехьа, Амина, европейций хьисапе яздаьд цо. ХӀанз юххьанца вай композицега из диллача, экспозици духхьалца цхьан кӀаьнкага гӀолла чакхъяккхе гучайоаккх цо вайна. Из форда тӀа уллаш йола зӀамига гордилг йолга, из хоза йолга, кхыча къаман нах цига хьатӀаухалга, Ӏаламате алал цига хоза фо долга, из кхетадеш из кӀаьнк волга. Хоза Ӏалам долга цигара. ТӀаккха цу сеньорах дӀа а хьаьрчий, уж берригаш хьагулбеш, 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 дӀахо оттаю цо из композици, боккъала, аз хьалха аьннача тайпара, цу европейций хьисапах. ЧӀоагӀа начӀал я из. ЧӀоагӀа начӀал я. ТӀаккха со фу ала йоал? Из европейций начӀал а цо дувцарца хьачуенай цо. Цунца вайга кхаьчад из хӀама. Цунца ба ях аз дукхагӀча даькъе таржаме лерхӀам а, лоархӀам а. ХӀана аьлча, кхоана Итале ваха веза со яхаш вола саг. Из фу мохк ба? Цхьацца дола хӀама дийшача, цунца безам этта, дукхагӀа из моттиг йовза, цун дукхагӀа бола дика турпалхой къоастабе а, уж лархӀа а, царгара цхьацца хӀама Ӏомаде а, дукха-дукха моттигаш я таржамашца. ХӀанз вай дийша дола хӀамаш а къаьстта из хӀама белгалдоаккхаш да. ЧӀоагӀа хоза Габриэл Джаманашури стихашта Ӏаламате алал Овшанаькъан Мусас, Дала гешт долда цунах, таржам даьдар. «Ха я, са я» яхаш я ер байт. Сона хьахоз оалхазаре ашараш хьахойташ са хилар. Из хьалхара хоам ба са хилу седкъа хьалбалар. НоцӀолг кӀадждаха дек Ӏуйре хилар кхайкадеш. Вож оалхазараш цунна тӀехьа дек Ӏуйре хестаеш. Латт элгац санна сийрда дола гӀилгӀо ахка. ГӀилгӀо оалаш хиннад цо гӀалгӀайх. Дукхача. ГӀилгӀо ахка. Дукхача бесаех котбар баьцар ба укх мехка. Михо хьалестаду кӀай Ӏулдаьккха лоамаш тӀера цун жаӀ лехк. Цу дехкаца я цхьа фаьлга тара гӀалаш, уж латт дуӀа этта къоаной санна. Лоамий тоаба сагӀийна гулъелча санна, ӀаддаягӀа ше цига дӀатаръенна. Ӏуйрийна кизга сагӀийна дукха Ӏоахарий доадача санна, цар цӀеца цӀий я малх боаленна сигале цӀе йолаш хинна. ДӀахо «Ӏуйрийна сибат» яхаш да ер. ГӀилгӀой юрташка хьежача со цецваьнна. БӀаринге кӀотаргаш царна гонахьа тӀаяьнна. Уйлаш я са уж тохкаш царна юкъе яьнна. Каст-каста гу тӀехкаш малхара каш ядаш саьнга. Е цӀимхара гӀалаш яй яхача хана, шоаш цӀаккха эшалургбоацаш санна, цар тӀехкаш малхара кашамашка мур йолаш яда, харцача гӀалашта Ӏехаш къайг ягӀа. Сий ду аз хьайода хазама, дунен дег тӀа хьакъарц хилийта тхьамах. Са кхел рузкъа хьачоа ма тарра да, Ӏа сиха деча борало деррига тешдеш да. Чу харцача гӀалан оазархочун дог тара да, шераш дӀадаха цун дегӀ каш дужаргда. Ӏоажал къаьг Ӏаьхача са са унзардаргда, ва хазама, са са хьоца хьаларах доагӀаргда. ДӀахо Ӏабдий хана вай цхьана леладда, дунений цӀимхарча гӀалашта вай Ӏаьржа кхоллар тӀакхолларгда. Салам да хьога, хазама, хьада хьай котдувла кулг. Харцача дунен гӀала тӀа вай керда вахар долда. ХӀанз хьатӀаенай-кх из керда зама. Хоза гӀалаш тоаеш доахк вай. Ӏаламате алал беркате. Дала мукъалахь, кхы дӀахо а вай вахар, лелар гӀоздаьд, тоалургда. Даьла раьза хилва хьона, Амина, тахан укхаза ена а, хоза хӀамаш дийцар Ӏа тхона, дукха керда хӀамаш хайра тхона. Шун дешар кхуврча вахарера а, иштта хьона хеташ дола укх тохкамех гӀулакх а. ХӀаьта шоана, мехкахой, хьалхадоаккх аз, литературни ГӀалгӀайченга хьажар шо. Кхы дӀахо а безаме вӀашагӀкхетараш хургда вай. Ӏадика хийла шун, маьрша могаш дахалда.